Sini Monudevi Rasamung Kereng Tini Pek Rasamung dak Klaitong Paitak video Poti pene phai tongo shooting mathakjak chini bubagra rongni paithak nuyungma Ujjainto Palace busuk naithok mukumu chini bubagra rok kathang tongkhru bahai ngai tongkhana oro tini shoi kathang tongkhe bahai ngai tongkhamu oro wanchubi naila kisa busuk naithotok tongthotok sungsasa ngai tongkhana ajora rokno ifli manani musungu nainani musungu ajorani kokmang tonghalok kanmung chumung chamung tongkhor hasuk bolong toksa tongling busuk naithotok ngai tongkhana uff Thungreng thunglayo warai changlayo ale gmaui tongo achup thai Go, music passion. Wala jang hala kemau tu. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Oh. Kau ada yang pun porto. Sini Takho Bishonat aro sunan asinjak liar jak sukkabo Sosmat tabuk singoboro tam hingkamu bang bangan nangkamu Sini Tak Khoroksang Sini Bukuk Nilima Oro Chikonsa Shooting Khainan Phaimani manis pe $1 man sinita Isu kari wan kari bo. Kisah paint dong lagi ni. Oh dah, pasti sini pasti. Long kaisa. long nang ya Orang sini hao, orang sini hao. Septe chikon thangkha oh ha sigre